सर ये लोग वो रमजान में बीआरएस की गवर्नमेंट जब थी, हमारे केसीआर साहब दिल वाले चीफ मिनिस्टर थे, उस वक्त मुसलमानों के लिए बहुत काम किया उन्होंने। सर रमजान में साड़ी देते थे, कपड़ा देते थे, अब रमजान में कुछ भी नहीं मिल रहा सर, कुछ भी नहीं, सिर्फ एक दावत मिलती है चीफ मिनिस्टर साहब की, इफ्तार की दावत, आ जाओ। सर हम बोलेंगे सर व्हाट इज रिक्वायर्ड इज दैट सर कि आप ये इतने फंड्स है दे दीजिए सर। सर आई हैव बीन डिमांडिंग फ्रॉम years and years together sir, years and years together sir. So the tribal welfare department sir they, in 2024 the total government employees in this department were 8,405 sir. Now today for the today sir, which is 25-26, they have 8,418 people sir working. Scheduled caste department sir, in the year 2024 and 25 the total government employees were 4,191. Today also it is 4,191 sir. Backward classes welfare department, the total government employee 2,641. Today also the total employees are 2,641. Women, children, disabled, senior citizen departments, the total government employees in this department is 4,126. Today also it is 4,126 sir. Now sir, now you see sir, minority welfare department budget is 3,000. The total employees, government employees working in minority welfare department in the year 24-25 was 238. Aaj bhi 238. Sir, now you have to understand this major problem, honorable panel speaker sir, is that the employees are very less. Minority welfare department needs to at least, you know, when we have in tribal welfare we have 8,405 sir, and in scheduled caste we have 4,000 change, backward classes 2,000, women disabled 4,000, in minority only 238. कैसा होगा साहब? हम बार बार बोलते हैं कि अगर आप माइनॉरिटी के लिए इंसाफ करना चाहते हैं, माइनॉरिटी के स्कीम्स को सक्सेसफुली इंप्लीमेंट करना चाहते हैं और स्कीम्स को कामयाब करना चाहते हैं, माइनॉरिटीज की हेल्प करना चाहते हैं, तो आप वो इंप्लीमेंट करने के लिए गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को बढ़ाइए. प्लीज इंक्रीज द स्ट्रेंथ ऑफ द गवर्नमेंट एम्प्लॉइज इन द माइनॉरिटी वेलफेयर डिपार्टमेंट, which has not been happening sir, which needs to happen, which is very important sir. Sir, going further ahead sir, the target and achievement in financial year 22, 23, 23, 24 and 24, 25, again in page number 19 and 20 in budget outcomes sir, the scholarship dues for minority student scholarships RTF 350 crores and MTF is 120 crores. My learned friend from BJP was saying that minorities ka release kare, सबका रिलीज करे सर, SC ST का करे. They had made a demand stating that कि BCs का भी रिलीज करना है. I also support them, but now I want to show them the real details sir. The dues of minority student scholarship RTF is 350 crores, MTF is 120 crores. Scholarships are due from the academic year. The scholarship for the minority students are due from the academic year 2019 and 20 to 24-25, need to clear immediately sir. 2019, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 7 years due is there sir. So now honorable learned friend from BJP was saying that के minorities का दिए, हम उसको नहीं बोल के नहीं बोल रहे हैं, ठीक है, मैं भी कह रहा हूं, मैं भी वही बात कह रहा हूं कि साहब माइनॉरिटीज को भी नहीं दिए, ना BCs को दिए, ना SCs को दिए, ना STs को दिए, किसी को नहीं दिया जा रहा है, सबको देना चाहिए सर.